Subscribe now. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkau alayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Sallallahu wa sahbihi wa sallam tasliman kathiran man ba'du. Allahumma alinna marasila umurina wa ajna min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khadaini birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidni ilman warzuqna fahman amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang saya muliakan tuan pengurusi masjid, tuan imam, tuan Bilal, ahli jawatan kuasa masjid, bapak, saudara, ibu-ibu yang dirahmati, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah pada malam ni kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dapat berkumpul di rumah Allah taala dan kemudian kita duduk dalam majlis ilmu, dalam majlis zikir di mana disebutkan kelebihan-kelebihan zikir, maka di situ jugalah kelebihan ilmu ataupun kelebihan majlis ilmu. Karena antara ilmu dan zikir ini tak boleh berpisah. Begitu. Fas'alu 'ala zikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kepada orang yang berzikir. Apa maksud orang berzikir? Orang yang alim. Gitu. Jadi tidak mungkin dikatakan ahli zikir kalau tidak ada ilmu. Dan bukan dikatakan orang alim kalau tidak ingat kepada Allah atau kenal kepada Allah. Gitulah. Jadi hubung kait antara ilmu dan zikir ini tak boleh terpisah. Itu kelebihannya itu. Di mana-mana kelebihan zikir, di situlah kelebihan ilmu. Di mana-mana kelebihan ilmu, di situlah kelebihan zikir. Itu tentang jadi bersyukur kita duduk dalam majlis zikir, majlis ilmu. Kelebihan yang sangat banyak, termasuk yaitu yang paling besar, kumum maghfirah lakum. Berdiri dalam keadaan kamu diampunkan. Besar tak pengampunan Allah? Besar tentang pengampunan Allah itu. Dan besok di akhirat ada satu golongan yang mana mereka ni dibangunkan Allah di alam akhirat, keluar daripada mahkamah Allah. Orang melihat tidak ada satu dosa pun. Sedangkan mungkin orang tu kawan rapat gitu. Itu pun pelik, Masya Allah. Sama-sama Kak Prem Mansur. Tapi termasuk golongan yang tak ada dosa langsung. Iya ke tak ada dosa langsung kan? Tetapi di mahkamah Allah tak tipu. Tetapi hakikatnya apa tuan-tuan? Hakikatnya orang yang dikatakan tidak ada dosa itu sebenarnya banyak dosa. Tetapi keburukannya ditutup oleh Allah Ta'ala. Sehingga keputusan yang dikeluarkan hamba ini di orang yang tidak punya dosa, maksudnya telah dimaafkan Allah Ta'ala. Besar tuan-tuan. Siapa yang kat sini tak ada dosa? Merasa tak berdosa pun tu satu dosa. Gitu. Merasa dah baik itu tak baik namanya. Ada yang kat sini merasa dah baik. Yelah, aku kat Pak Mansur ni aku yang terbaik lah. Kalau sembahyang subuh aku yang pertama. Walaupun kita ni orang pertama subuh kat sini, sembahyang berjemaah, bukan sembahyang jemaah, tahajud kat sini kan. Orang belum sampai, kita dah sampai. Begitupun tuan-tuan, kita tak boleh menganggap kita ni adalah orang yang terbaik. Habis yang terburuk ke? Ya taklah. Sebenarnya kebaik buruk itu semua datang daripada Allah. Maksudnya kita kena merasa kita ni hamba yang hina. Begitulah. Kerana semua kebaikan, ketaatan itu hadiah daripada Allah. Hakikat yang buat segala-galanya adalah Allah. Allah khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan kamu dan apa-apa yang kamu lakukan. Ini gitu kan dalam akidah kita.
Kudrat, iradat, ilmu. Dalam ilmu perbahasan itulah perbahasan takdir kan. Jadi tonton Nabi, kalau kita hari ini betul-betul taat, siapa pula yang beri kekuatan untuk taat? Dan kemudian siapa yang meletakkan keinginan dalam hati kita? Keinginan Allah yang letak, kemudian kekuatan apa nih untuk taat pun Allah yang bagi, dan kemudian yang menggerakkan tubuh kita ya bukan kita juga. Siapa? Ya Allah juga. Oh, kerana kefahaman agama, ya kefahaman agama juga Allah yang bagi. Sebab mendengarkan, ya kerana taufik hidayah mendengarkan juga Allah yang bagi. Hakikatnya kita tak ada gitu. Apa yang ada siapa? Hakikat yang ada hanya Allah. Kita tak ada apa-apa gitu. Jadi gitu ya. Jadi kalau tonton bolehlah sampai ke tahap seperti itu. Itu kalau dalam perbahasan tasawuf itu dimakan makam syuhud kan. Maksudnya pandangannya hanya kepada Allah. Kalau seperti itu insyaallah tonton tak dihinggapi dengan penyakit ujub, ke riya, ke sum'ah, ke kibir. Sebab apa? Ya kita tidak ada apa-apa nak dibanggakan. Ada istri cantik, yang mencantikkan istri kita juga Allah. Gitu. Yang bagi istri yang cantik siapa? Ya Allah juga. Gitu. Jadi tonton insyaallah ya. Tanamkan apa tuh keyakinan yang seperti itu, sehingga nanti akan berbuah ke lapangan dada, akan berbuah dalam hati itu akhlak yang mulia, sehingga kita jadi orang yang betul-betul mengabdi hanya kepada Allah gitu. Itu namanya makam syuhud atau musyahadah. Habis nak sampai ke musyahadah itu macam mana? Itu jalannya hanya dengan ilmu dan amal sahaja, tak ada cara lain. Melalui ilmu kita kena, dan ilmu tak mungkin didapati melainkan dengan ta'alum. Ta'alum maksudnya apa? Ta'allama ya ta'allamu ta'alluman dalam bahasa kalau macam siapa yang belajar pondok ya dia belajar ni lah, atau di sekolah-sekolah agama Arab gitu kan. Bab tasrif, kalimah-kalimah Arab gitu. Ta'allama maksudnya apa? Sungguh-sungguh belajar. Ta'alluman, bersungguh-sungguh belajar gitu. Jadi dia katakan apa? Muta'allimun, orang yang sungguh-sungguh belajar. Jadi ilmu itu hanya didapati dengan bersungguh-sungguh belajar. Kemudian setelah kita belajar ilmu, kita mengamalkan ilmu yang telah diketahui, itu pun termasuk dalam kategori belajar. Jadi ilmu itu akan diperolehi dengan bersungguh-sungguh dalam belajar. Kemudian ilmu yang telah kita perolehi, kita mengamalkan sedikit-sedikit ilmu yang telah kita belajar itu dengan kefahaman yang mana Allah beri kepada kita. Nanti itu pun termasuk dalam belajar. Mengamalkan ilmu itu termasuk dalam belajar. Karena kita tidak mungkin faham dengan hakikat amal melainkan kita mengamalkan gitu. Tantan tak mungkin memahami hakikat kemanisan durian musangking melainkan dengan tuan memakan sendiri makanan musangking itu. Orang cerita memanglah cerita ginilah gitulah, kita pun pening. Kenapa setiap orang makan berbeza-beza pendapat? Bagaimana ya kita ambil sendirilah. Oh begini baru memahami perkataan-perkataan mereka. Gitulah. Jadi bila kita mengamalkan ilmu itu, baru kita akan mencapai kepada kefahaman agama. Gitu. Jadi yang untuk menuju kepada tahap orang pakai makam musyahadah ataupun syuhud itu kita belajar ilmu, kemudian dapat kefahaman, kita mengamalkan, nanti Allah akan beri kefahaman lagi, mencapai kepada hakikat amal. Kerana bila kita dalam Quran pun disebut, dalam hadis juga disebut ya, kita akan diberi oleh Allah ilmu bila kita mengamalkan ilmu yang telah kita ada, kita amalkan, nanti Allah beri ilmu. Dalam hadis man amila bima barang siapa yang mengamal amila bima alima warasa ilman malam ya'lam. Barang siapa mengamalkan ilmu yang dia telah tahu, maka Allah akan wariskan ilmu yang dia tidak tahu. Maka hakikat amal itu akan beri. Dalam Al-Quran disebut wattaqullah wa yu'allimukumullah. Takutlah kepada Allah, maka Allah akan ajar kamu. Dan kita dah tahu perbahasan takut apa? Takut taat kepada Allah, tinggal larangan Allah. Bila kita mampu mentaati perintah Allah, meninggal larangan Allah, nanti dengan
dengan itu Allah kan wa yu'allimukumullah, Allah kan ajar gitu. Nah, begitu. Namanya ilmu laduni. Nah, jadi kefahaman itu tuan mahal. Dan dalam hadis disebut kalau Allah nak memberikan kebaikan kepada satu orang hamba, maka Allah beritahu yufaqihu fid din. Allah beri kefahaman agama kepadanya kalau ingin kebaikan. Dan kemudian siapa pula orang yang paling faham agama? Ya jelasan Nabi. Lepas Nabi, ya para sahabat. Sebetulnya tuan-tuan, dalam kita memahami agama, kita kena melihat jejak langkah sahabat-sahabat Nabi dan juga tabi'in dan tabi'in. Kita mengambil ilmu daripada salafus soleh, ya. Bukan kita mengambil ilmu dari orang yang ngaku-ngaku salafi gitu. Dan ada golongan dia tu tak ikut salaf tapi ngaku salafi. Itu jangan ikut. Sebab apa? Dia mengaku je tapi dia tak ikut salaf. Habis kita kena ikut ulama-ulama salaf. Jadi dalam keilmuan Ahlussunnah wal Jamaah itu memang pengambilan ilmu daripada ulama-ulama salaf. Kemudian disyarah oleh ulama-ulama setelah itu. Karena orang yang paling faham orang yang paling faham dengan agama ni sebaik-baik kurun Nabi, kurun sahabat dan kurun tabi'in. Ni kurun salafus saleh. Jadi imam-imam besar dalam keilmuan semua berada di zaman itu. Kata kita ikut Imam Syafi'i kan. Begitulah. Termasuk Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Hambali itu zaman salafus saleh. Abu Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi itu di zaman salafus saleh. Insyaallah. Itu sebagai mukadimah. Kita akan masuk kepada perbahasan tentang apa yang kita bahas minggu lepas, yaitu tentang perkataan Imam Ghazali. Jadi apa yang saya sebut tadi, musyahadah itu tingkatan yang ingin dicapai dalam ilmu tasawuf. Jadi dalam ilmu tasawuf tuan-tuan jangan beranggapan ya tasawuf itu pengakhiran tasawuf itu nanti boleh terbang atas udara atau boleh sembahyang kat bawah atas pokok daun pisang. Bukan gitu ya. Itu bukan ilmu tasawuf, itu ilmu pesilatan. Tak tahulah ilmu terbang kan. Tak tahu, saya tak ada belajar itu kan. Tapi ini kita ilmu tasawuf ini, puncak kepada ilmu tasawuf itu adalah anta'buda ka'annaka tara fa illam yakun tara fa innahu yarak. Itu martabat ihsan, itulah puncak yang ingin dicapai gitu. Kalau satu orang itu sudah sampai ke situ, itulah ataupun tujuan akhir dalam ilmu tasawuf, dan itulah tujuan utama kita dihantar. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Pengertian liya'budun ay liya'rifun, supaya kita betul mengetahui, mengenal Allah Taala. Itu saja dalam ilmu tasawuf, tak ada lebih daripada itu. Kalau tuan-tuan dalam keinginan belajar tasawuf ingin selain daripada itu, tuan-tuan telah menyeleweng daripada jalan salafus saleh. Kenapa zikir sampai 1000? La ilaha illallah, ilah sampai dukden, jaduk gitu kan. Itu bukan ilmu tasawuf tu ya. Itu sudah ilmu yang lain dah. Jadi kata Imam Ghazali, fa in qulta, apabila kamu mengatakan famal hidayatul hidayah, apakah permulaan hidayah ataupun permulaan bagi orang-orang yang inginkan hidayah? Tuan-tuan, dan antara kitanya nak belajar, nak dekat kepada Allah, betul ke keinginan kita seperti itu, atau kita ni hanya pura-pura? Dia begitulah. Kalau kita betul-betul ada keinginan untuk dekat kepada Allah, maka Imam Ghazali beritahu apakah permulaan hidayah, ataupun dalam erti kata apakah permulaan orang-orang yang betul-betul inginkan hidayah. Li ujarriba biha nafsi, untuk kami terapkan permulaan hidayah itu pada diriku, supaya kita ni termasuk orang yang ada keinginan untuk dekat kepada Allah. Kadang-kadang ada juga orang yang Islam tapi dia tak ingin untuk sampai antak budak ke anak katara. Habis ingin apa? Yang penting Islam kan masuk surga, walaupun maksiat masuk neraka tetap masuk surga juga. Itunya orang yang tak faham dengan agama. Ataupun orang yang tertipu dengan dunia gitu. Dunia ni tak ada apa-apa lah tuan-tuan. Nak dibanggakan apa kalau tua macam haji? Nak ngangkat sawit dah tak kuat kan. Dah tak ada kekuatan lah gitu kan. Apalagi nak kain 4 kan. Satu pun dah tak kuat lah.
Jadi maksudnya kita nak dibanggakan kekuatan, tak boleh kehansoman atau kecantikan. Yang perempuan ya tu ya piok juga, cerita pun sama juga. Jadi kan, hidungnya mancung betul, nanti dah turun nanti dia bukan mancung dia turun. Jadi macam burung belatuk. Contohlah, kehansoman kita ni tak kekal, kekekaran badan kita tak kekal, kekayaan pun tak kekal. Habis tu sampai tua tu pasti kaya lagi. Iya nanti kadang mati kan tinggal. Gitu. Fa'lam ketahuilah kamu semua anal bidayataha, sesungguhnya permulaan hidayah itu kata Imam Ghazali zahirut taqwa, taat ataupun takwa yang zuhir. Jadi orang yang betul-betul ya, inginkan mencapai derajat apa ni, orang yang betul kenal kepada Allah, permulaan dia mesti mentaat. Zuhirnya itu mesti taat, yaitu 7 anggota: mata, telinga, mulut, tangan, kaki, perut dan kemaluan. Ini diusahakan untuk taat perintah Allah, jangan maksiat. Belum mampulah, bukan masalah belum mampu tak mampu, ada tak keinginan tu. Kadang-kadang dia tak ada keinginan, itu ada masalah lah. Tapi tonton, walaupun tuan-tuan belum mampu menundukkan pandangan matanya, walaupun dah tua kan, mesti nak tengok mana ada orang kan. Walaupun kita ni tak mampu lagi menundukkan pandangan mata kita dari wanita yang cantik-cantik gitu kan. Maka kita kan ada keinginan, aku nak tunduk sebenarnya, tapi tak tahulah bila jumpa mesti nengak gitu kan matanya, apa mulut mukanya kan. Itu maksudnya adalah keinginan. Tonton, bila kita ada keinginan, itu namanya dah betul lah, walaupun kita belum mampu mengamalkan. Yang penting tu ada keinginan. Tonton ada keinginan tak nak taat betul-betul perintah Allah? Ataupun alah tak apa-apa lah, dosa kecil aja. Jangan gitu tonton. Apa saya mengakulah, tonton pun tak mampu juga nundukkan pandangan kan. Hari-hari tengok handset aja kan. Kayak handset ni macam-macam. Kata handset ya TV ya gitu. Itu permulaan hidayah, yaitu kita berusaha zuhir kita taat pada perintah-perintah Allah, tinggal larangan Allah. Wan nihayataha, dan adapun pengakhiran hidayah, yaitu sampai ke tahap orang yang syuhud dan saya sebut tadi ni, ataupun orang yang musyahadah itu, ataupun dalam bahasa itu orang yang betul-betul kenal kepada Allah, ataupun kalau nak terjemah kepada hadis, orang yang telah mencapai derajat ihsan, anta buda ka annaka tara tadi, fa illam yakut tara fa inna yarak tadi. Yaitu pengakhiran ataupun puncak kepada hidayah tadi, orang yang telah betul-betul kenal kepada Allah. Batinut taqwa, bukan saja zuhir berdapat mentaati perintah Allah, tinggal larangan Allah, tetapi batinnya juga dapat mentaati perintah Allah dan tinggal larangan Allah. Gitu. Yaitu berkaitan dengan sifat-sifat mazmumah, itu dapat dibersihkan daripada hati kita dan dihiasi hati kita dengan sifat-sifat mahmudah. Kalau tuan-tuan dah sampai tahap itu, dan itulah puncak ilmu tasawuf, tuan-tuan apa lagi? Itulah puncak ilmu tasawuf, dapat membersihkan sifat mazmumah. Jangan pikir orang tasawuf tu kewaliannya tu boleh macam-macam, buat pelik-pelik, itu bukan maksud ya. Itu hanya apa ya, khairu adah itu ataupun perkara-perkara yang pelik yang Allah beri kepada wali-walinya, itu sebagai tanda kehebatan kebesarannya lah, begitulah. Gitu. Memang tak nafi wali-wali Allah itu kadang-kadang Allah beri karomah, tapi wali Allah itu sendiri kadang-kadang dia tak ingin benda-benda tu. Kalau kita tak dapat tadi nak gitu. Itu yang peliknya, sebab kita bukan wali kan, kita nak lah macam itu. Kalau tonton dah jadi wali dah tak nak benda-benda. Habis nak apa? Nak Allah aja, nak menyembah Allah saja gitu. Tak disibukkan dengan perkara-perkara yang pelik-pelik gitu. Jadi bukan ukuran satu orang tu hampir kepada Allah itu kok apa ni, orang yang pelik-pelik, apa ni kejadian pelik-pelik tu, wah ni wali Allah ni. Jangan, itu Dajjal pun besok macam itu ya. Dajjal pun besok boleh, orang yang mati boleh hidup balik gitu kan. Apa ni tiba-tiba ni tak ada air. Wahai Dajjal, ni tak ada air. Kalau engkau boleh doa kepada Allah, keluarkan air, aku beriman kepadamu. Ya, dia doalah. Ya Allah, keluar air. Itu Dajjal besok macam tu. Nak ikut Dajjal? Ya. Jangan, sesat nanti masuk neraka selama-lamanya.
Jadi kita jangan terkecoh ataupun terpesona dengan kehebatan-kehebatan seperti itu. Habis yang hebat itu apa yang hebat? Itu pernah ditanya oleh pada Abu Yazid Bustami. Syekh, ada orang yang wali Allah tuh boleh berjalan di atas air. Apa kamu nak pelik dengan orang-orang seperti itu, wali-wali Allah seperti itu, tak hebat. Kau coba tengok tuh kodok itu pun boleh berjalan atas air. Kata kodok samalah. Boleh gitu tuh jalan kan atas air. Sama hebat dengan kodok aja gitu kan. Tadi wali Allah tuh bukan saja jalan atas air, boleh terbang atas udara. Apa kan mau heran? Itu burung pun boleh terbang. Sama dia dengan burung dan apa kehebatannya itu. Syekh ada wali Allah, dia sembahyang asar contohlah kat sini kan. Ini kepada Abi Yazid Bustami. Ini saya terjemah untuk faham. Surah asar dekat Baik Mansur. Salat maghrib dekat Makkah. Hebat tu. Iya aku jumpa nih Kak Ansar kat sini tengok video. Dia sekarang dekat Mekah. Wah, wali Allah nih. Kapa Yazid bertanya, apa nak kamu heran dengan wali Allah itu? Itu iblis tu lebih cepat daripada dia gitu. Sekelip mata aja boleh sampai Makkah, Madinah, sampai sini balik itu. Boleh iblis tu. Lepas tu tanya saya, Syekh, kalau seperti itu, apa yang hebat pada pandangan Syekh? Kata dia orang yang hebat itu adalah orang yang istiqomah dalam mentaati perintah Allah, tinggal larangan Allah. Ini yang hebat. Siapa dia? Orang istiqomah dalam mengabdikan diri kepada Allah, mentauhidkan Allah, tumpuannya hanya kepada Allah, kelazatannya dalam taat perintah Allah saja, tak terkesan pada dunia. Boleh terbang ke, boleh tak air dia, ya tak payahlah kita tak ada wali boleh terbang juga ya. Naik kapal jet kan, kapal Mars ke apa kan. Aisyah boleh terbang juga. Sembayang di atas udara boleh juga. Nanti masa kita terbang sembayang lah kan. Dah tak hebat lah benda-benda tu kan. Tapi yang hebat orang yang boleh menundukkan hawa nafsu sehingga keinginannya hanya apa yang diinginkan oleh Allah dan Rasul. Itu betul. La yu'minu ahadukum, tidak beriman seseorang kamu ataupun tidak betul-betul beriman seseorang kamu hatta hawahu taba'an lima jitu bi, sehingga hawa nafsunya mengikuti apa yang aku bawa, maksudnya agama Allah ni. Boleh tentang istiqamah? Cubalah sembahyang subuh istiqamah, berzikir istiqamah, duduk majlis ilmu istiqamah. Penting istiqamah ni tuan-tuan ya. Saya cerita ni tak apalah campur-campur lah kat sini kan, tak disebut kat sini, tapi saya kadang-kadang bila terlintas tu perlu disampaikan juga. Jadi pentingnya wirid untuk mendapatkan warid gitu. Perbahasan tu apa wirid Ustaz? Apa tu warid? Jadi yang dikatakan wirid itu bukanlah seseorang itu memegang tasbih, itu nama wiridan. Dia wiridannya di tasbih. La ilaha illallah. Itu kan salah satu daripada wirid. Tetapi yang dikatakan wirid itu adalah amalan ataupun perintah-perintah Allah yang kita buat itu secara istiqomah. Baca Al-Quran istiqomah, berzikir istiqomah, sembahyang berjemaah istiqomah, majlis ilmu istiqomah, berselawat istiqomah, istighfar istiqomah, apa lagi? Kebaikan-kebaikan yang kita buat istiqomah, itu semua namanya wirid. Jadi bila istiqomah baru diikrar sebagai wirid. Kalau tak istiqomah tak dikatakan wirid gitu. Jadi contoh tuan-tuan istiqomah sembahyang berjemaah 5 waktu di masjid, 5 waktu jadi 40 hari istiqomah. Baru nanti dapat warid gitu. Dia salah satu dalam hadis saya beritahu, man shalla jama'atan yudriku takbiratul ula. Baru dalam hadis itu saya tak hafal. Dalam bahasa Melayunya, kamu akan barang siapa yang sembahyang berjemaah selama 40 hari tanpa tertinggal takbiratul ula, maka Allah akan beri 2 kelepasan dari sifat munafik daripada azab api neraka. Gitu. Ditonton rasa dengar di sini kan, pernah kan? Jadi setelah orang tu istiqomah sembahyang berjemaah 40 hari, maka datang warid, iaitu kurniaan daripada Allah. Dihilangkan sifat kemunafikan. Itu contoh dalam sembahyang berjemaah 5 waktu. Tonton janganlah tinggalkan sembahyang 5 waktu ya. Tonton 200 waktu ya, 40 hari itu. 40 hari itu 200 waktu. Gitu.
Tapi jangan sampai tertinggal. Kalau sampai 40 baru 39, tinggi yang ke 40 masbuk, tak dapat lah. Nah, gitu. Tapi begitu pun janganlah sampai kita melanggar batasan pula, karena ngejarkan 40 hari dilanggar semua kita orang tuh kan, nak cepat-cepat nak pergi. Habis sana di belakang contoh. Waju aja, tak kira orang dilanggar. Kenapa nak ngejar takbiratul-lah? Jadi haram pula lah macam itu. Janganlah macam itu. Adalah ada adabnya ya gitu. Tak boleh kita terkejar-kejar walaupun ganjarannya besar kayak gitu. Jadi yang dikatakan wirid itu, yang dikatakan wirid itu istiqomah dalam amal, baru kita dapat warid. Nah gitu. Jadi bila satu orang tu istiqomah, pasti Allah akan kurniakan sesuatu yang istimewa. Nah, begitu. Jadi jangan mengejar kepada karomah-karomah atau kewalian-kewalian, tapi kita yang kejar adalah istiqomah dalam amalan. Siapa yang sini istiqomah zikir, baca Quran? Saya bagi tonton ni bulan, istiqomah satu hari satu juz saja, boleh? Tak banyak. Satu hari satu juz, jadi satu bulan khatam sekali. Satu juz lebih kurang 45 menit baca Quran. Main bola pun baru separuh masa pertama saja, separuh masa kedua tak ada. Kalau masa kedua pun kita buat 2 juz satu hari. Orang sana dah sampai full time, kita dah 2 juz. Tapi masalahnya kita pun ke sana juga ya. Ya tak apa-apalah. Kita nak kadang-kadang nafsu tu melonjak-lonjak gitu kan. Malaysia lawan China gitu kan. Jadi ceramah kat sini kosong sikit tu. Ayo, cepat. Jadi tonton, sebab itu penting hari ini kita istiqomah tu, itu yang penting. Jadi dalam satu kata-kata Imam Ghazali, man zayyana zahirahu bil mujahadah, ahsanallahu sarairahu bil musyahadah. Jadi barang siapa yang menghiasi zuhirnya dengan mujahadah, bersungguh-sungguh untuk mencapai istiqomah tadi, ataupun menyempurnakan wirid harian kita, baca Quran ke apa, disusunkan jadwalnya, itu disempurnakan. Ahsanallahu sarairahu bil musyahadah, Allah akan baguskan sarair ataupun hatinya itu dengan musyahadah. Apa musyahadah yang saya sebut tadi lah, yaitu mencapai kepada martabat ihsan. Jadi sungguh-sungguh lah tuan ya, kita belajar, kita mengamalkan kekurangan-kekurangan, kelemahan-kelemahan, minta ampun dengan Allah. Fala akibata illa bitaqwa, dan tidaklah ada akibat yang baik, yaitu surga lah. Tidak ada dapat surga melainkan bagi orang yang bertakwa. Wala hidayata illa lil muttaqin, dan tidak ada hidayah sama sekali kecuali illa lil muttaqin, orang yang taat kepada Allah, orang yang takut kepada Allah. Hudal lil muttaqin, zalikal kitab la raiba fi hudal lil muttaqin, petunjuk bagi orang yang takut kepada Allah. Maksudnya apa? Hati itu ada keinginan untuk menjadi hamba yang taat. Kalau kita ada keinginan, insya Allah. Kalau kita hari ini tuan-tuan dalam hadis qudsi, barang siapa yang ingin mendekat kepada Allah dalam keadaan berjalan, maka Allah akan mendekati dalam keadaan berlari. Kalau kita dalam sejengkal, Allah sedepa. Kalau sedepa kita apa? Itulah dalam hadisnya. Kalau kita berjalan, dia berlari. Maksudnya bukanlah maha suci Allah itu daripada berjalan dan berlari lah. Itunya sebagai perumpamaan bahasa saja. Menunjukkan apa? Keinginan kita, kadang-kadang Allah memberi apa kepada kita lebih daripada apa yang kita inginkan. Gitu. Rahmat Allah itu lebih cepat lah gitu. Kalau kita berjalan kepada Allah, kita menuju pada Allah dengan berjalan, Allah datang kita dengan berlari, itu maksudnya kecepatan rahmat Allah itu melebihi keinginan kita. Betapa sukanya Allah kepada hamba-hamba yang ingin mendekat kepadanya. Jadi cepat-cepatlah bertaubat sebelum kita mati kan. Dia tak kira tua ya, muda pun mati juga. Hari-hari cerita mati. Jadi jadikanlah peringatan, kita semua akan mati. Bermula takwa dan hidayah itu yaitu ibarat daripada mengerjakan taat yang disuruh Allah Ta'ala, sama ada taat zuhir dan taat batin, dan menjauh akan maksiat yang ditegak oleh Allah Ta'ala, sama ada maksiat zuhir dan maksiat batin, seperti lagi yang hamba akan sebutkan dalam kitab ni, insya-Allah. Ini akan diterangkanlah. Dan saya tengok ada ustaz yang mengajar di sini dan menerangkan. Jadi saya pun fikir nak terangkan lagi ke? Tak yalah, saya ikut ustaz tu ya. Jadi saya tambah-tambah aja. Yang ustaz pagi tu, siapa ustaz namanya? Ustaz Ramli ya? Amli. Dia saya tengok dia mengajar benda perkara itu juga.
Jadi tak perlu saya nak terangkan lagi. Cuma saya lebih top up benda-benda yang penting-penting juga gitu. Supaya apa? Ilmu yang dipelajari oleh ustaz tu itu dapat kita terapkan dalam kehidupan, bukan sekadar pengetahuan saja. Jadi yang dikatakan taat zuhir tu ya seperti sembahyang, puasa, zakat, sembahyang, zikir, baca Quran. Maksiat zuhir apa? Ya maksiat ni contohnya melihat wanita yang bukan mahram, mengupat mulut kita. Itu yang dibahas ustaz tu kan. Tuan nanti sungguh-sungguh lah mendengar, walaupun bedanya yang diajar taklah banyak setiap hari, tapi hari setiap bulan dia akan datang ke sini mengajar. Gitu. Contoh mungkin setakat tu. Betul, kalau taat batin itu adalah berkaitan dengan hati. Sifat-sifat mazmumah kita kena keluarkan dan kita nak hiasi sifat-sifat mahmudah. Kalau ustaz pagi dah sampai bab apa ya? Ingat tak? Bahaya lisan. Okey. Kalau bahaya lisan itu panjang memang perbahasan lisan. Nanti pada waktu saya terus kepada sifat-sifat yang batiniah saja ataupun batin. Perkara-perkara yang berkaitan dengan batin. Yang zuhir dah sebut, maksiat mata, maksiat mulut, maksiat telinga, tangan, kaki, perut, kemaluan. Nanti mungkin saya sentuh bab itu. Kita sebelum kita nak masuk dalam bab yang lebih dalam ilmu tasawuf ini tuan-tuan, itu penting kita kena mengetahui ilmu akidah. Akidah itu penting. Kerana apa? Hubungan tasawuf dengan akidah itu tidak boleh lepas. Tasawuf berkaitan dengan sifat-sifat akhlak yang mulia kan. Kalau dalam ihsan itu. Kalau akidah itu berkaitan keyakinan. Jadi tanda orang yang betul imannya, yang sempurna imannya, betul akhlaknya. Ada kaitan tak? Ada kaitan. Gitu. Habis kaitan dengan Islam, ya mesti ada kaitan. Tiga itu tak boleh pisah lah. Antara tauhid, fiqh dan tasawuf itu mesti. Dan kita belajar tasawuf, walaupun kita ikut tarekat tak? Kita tak ikut tarekat kan. Jadi tak setiap orang belajar tasawuf tu ikut tarekat. Tetapi orang yang ikut tarekat, mana-mana tarekat itu mesti bertasawuf. Kalau tak sesat nanti. Gitu. Karena belajar ilmu tasawuf itu fardu ain. Tarekat itu menyempurnakan aja. Begitu. Jadi setiap orang yang sufi itu pasti faqih. Dan setiap yang faqih belum tentu sufi. Jadi kita bukan ahli tarekat kan. Tetap kita kena belajar ilmu tasawuf. Cuma tarekat tu perumpamaan ilmu tarekat ni, kalau tuan-tuan belajar ilmu memasak nasi biryani, contoh ya, nasi biryani ya, contoh untuk faham. Kita tak pandai, maka kita mendengar penerangan daripada orang-orang yang pahir dengan ilmu nasi biryani, kita mendengar, kita catat. Lepas tu kita balik, kita cuba buat. Tak jadi, besok dengar lagi. Tak jadi, besok lagi. Itu kaedah kita belajar. Tapi kalau ilmu orang yang bertarekat tak macam itu. Langsung gurunya datang sini, rajang macam ini ambilkan ini itu, langsung depan mata. Agak-agak yang cepat pandai mana? Yang cepat pandai itu yang langsungnya gurunya sebelahnya tu, langsung kau masak sini, keringetan lah. Tapi kitab nanti dulu kau tengok aku buat tu. Seolah-olah gitulah. Wah, ini tak pentingkan ilmu. Bukan tak penting ilmu, kau tengok dulu gitu. Nanti kalau dah tengok baca kitab kau faham ni. Kita baca kitab dulu baru nak. Tapi kita buat sendiri, itu banyak salahnya kadang. Kalau dalam sistem seperti itu, mana lebih cepat kita akan pandai masak biryani? Ya jelas kalau gurunya mahir itu sebelahnya, pasal dia langsung buat. Tak percaya? Cubalah praktikal tonton masak biryani, ceramah setiap minggu. Dengan satu orang langsung terjun dalam permasakan itu dan tengok langsung mana lebih cepat. Yang itu tak pakai kitab, ini pakai kitab, mana lebih pandai? Yang tak pakai kitab itu lebih pandai. Sebab dia praktikal langsung. Kita ini membahas tentang kitab gitu. Jadi begitu jugalah. Kita belajar agama ini pakai kitab, kita perangan ustaz-ustaz, lepas tu balik kita cuba dah mengamalkan. Berbanding dengan satu ada orang mursyid yang bersama-samanya. Tentu berbeza. Cuma sekarang ni nak cari mursyid kan payah. Karena kelayakan mursyid itu pun berat. Dia mesti orang yang mahir dengan Al-Quran dan hadis. Susah nak cari orang macam itu yang mahir Al-Quran dan mahir hadis. Dia satu orang hafiz Quran, dia juga alim dengan Al-Quran. Kemudian dia belajar ilmu hadis, dia hafal hadis.
Jadi muhadisin, siapa yang boleh? Bukan siapa yang boleh, memang ada. Salah satunya contoh pengarang kitab nih, siapa nih? Fadilal Amal, apa Maulana Zakir Mutali. Ini termasuk mursidun kamil. Sebab dia hafiz Al-Quran, alim dengan Al-Quran, muhadisin, bukan muhadisin, syekhul hadis lagi. Dan dia menjadi mursid kepada banyak anak murid dia yang menjadi khalifah. Lebih kurang dari 100 lebih khalifah. Maksudnya yang boleh berbaiat. Dia jadi maksudnya kalau dalam tarekoh tuh khalifah tuh orang-orang yang layak untuk membaiat orang lain. Nah gitu. Anak muridnya pun orang-orang yang mursyid kamil juga. Nah, kalau Abid orangnya udah meninggal lah nih. Ustaz apa nih Maulana Zakaria. Dan kita baca kitab tuh kan. Ada berkah tak baca kitab nih? Maulana Zakaria nih Fadil Amal. Ada karangan wali Allah nih. Kan. Dia lahir tahun bukan sebelum Jepun, sebelum perang pertama lagi. 1800 berapa ya. Kitabnya sama sekarang ada kat sini. Dibacakan tak ya? Dibacalah kitab Fadil Amal tu. Nah, petang dibaca. Oke, sekarang kita masuk kepada tauhid. Pentingnya kita kena tahu tentang akidah ini. Jangan sampai kita keliru. Nah, ya. Nanti kita akan sambunglah bulan depan berkaitan langsung kita terkam masuk dalam bab akidah nih. Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Ya Allah dan kami turunlah kami dan mentaati perintah-Mu ya Allah, turunlah kami dan menjalankan kamu dan mengikuti sunnah Nabi-Mu ya Allah. Ya Allah bersihkan hati kami kata dosa dan maksiat, tenangkan iman takwa hati kami dan hiasi kehidupan kami dengan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah dan kami beritahu kepada kami untuk kami dapat amalkan ilmu yang kami pelajari ya Allah. Wassallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah bihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe now.